Jalan. Dan kita jalan-jalan yang itu. Pagencangan perjalanané, dong rerenan. Inggih ke Ratu, durusang, durusang medal Ratu. Oh, sorry. Wadian tumawang kawangan tuas wani. Iya. Iya. Wadian tumawas keraman. Sira nini désa rai dulur sira sayung kurang. Wadian tumawas. Iya. Wong kodiang ampelakun tepatru. Pejalan yang aku dah. Mapané jani Ratu. Sisian Ratu I Rarung sampun mrasidang ngasorang I Patih Madri punika Ratu. Oh, riwawukan. Iya. Wadian tu wirya tuas di langit. Langit. Saurung ngepuasira. Erlangga kasor tekapir walunate. Natan wirya sumuni tuasipun. Yén sing Erlangga dadi pejejek batis ini sing. Ini. Oma kon watek sisian kuprasama, lomokana sida, otak kilemar wantun di kanan sama. Inggih titiang sairing, sairing Ratu titiang mangkin nangkilin para sisian Ratu sami. Mangkin lumampah, puput juga kita sayur. Halo, pesuang iban nyai né lo. Kena lebih né jani rehan aku. Apa kebisan nyai né jani pesuang iban nyai né? Teka-teka agama, Mbak. Sore-sore sisian cangé. Aduh, Mas Sumi. Boleh lurus. Opung sisian kurang. Muang nini, paliwan. Mangké rengen kena yata penantua sira ipun. Lendek lendi wak sirsa mahesa wedana gandé goyang. Muriapanana saturan sira kakang kenyikin lan. Uriwus kasidan amrajaya pua sira. Ura kriana madri natansah. Mangké jo kita prasama pon siripun. Lomakana sida dateng marwantun ikanang samasada. Pada, pada kaminta waruna raga ri yang yang. Jadi kéné, wirék ada atur mok nyai nirai. Ya, suba ngidang ngalahang I Patih Madri. Né jani nyai bakal ajak mémé ka sumur. Bakal nunas panugrahan. Kodiang apa? Tinut dan satinut umat turun kita prasama. Sairing apa tusing? makejang. Wadianto lila tuas ipun. Pamakanan anak apa aja? Enak pada tangi tut lampah sira ipun. Bangun Nyai ngajak makejang untuk berjalan mimpin ke sepusan. Iya. Oh, selampah, selampah. Bos caya lampah kira walu nangkriwus prapta marwanta kanang. Madianing kayangan dalem. Pinaka lungguh kita peresan. Singgih. Wakulun paduk daba. Ngingka samuakena sira. Manata walu ata suprapta. Enak pada jaga paduk daba tari. Senandira Sang Hyang Diwangkara Perwanteni kanang wan. Ya, ya, katon po sira Nyi Kalika ana marwanteni kanang kayang. Ye! Kalika enak pada temedun. Inaturaken lawan sira Hyang Betari sira walu nata data. Wah, kemancangan Paduka Betari. Wah, mulih kerumuhun, uriapan yang-yang ing sinuhun, wati piprayu tumuna nama kapang katini kanan. Sama suami Mak Dewa Sarwa Oh, Sang Tabib! Sira walunateng dirah langgana angogar yata tapa dharani sira Paduka Betara. Nggih, ana pamintaning Opan hana laku lampah sayung kuniraru. Wus kasidan amara jaya gati dikanang pati. Nanging yan urung pejah sira nate langgar urung parama suka tuas sira ki ulun mangkat. Tiang sing mangkat. Singgih, yayan mangkana kaya pamintanira Hyang Sinuhun aywa Paduka Betari sané. Sira walunata katekaning sayung kuparasama, bagia bipraya kangaturaken sawaning wong rare, aywa yata sawiji dasa ruang asa ingaturaken ri pangkaja Paduka Betari. Aywa Paduka Betari sané. Wajrastra mahatik setepat rasa sayang. Durga pencari saya terus. Wadian paripurna yatra ri nasa-nasa. Tekapira walunating. Puri wau anyiwi gatine kanang cerongcong puluh. Yatra ri ning geringsing yatra ri nasa-nasa waksiriran. Parama suksma kinaturaken ri pangkaji. Nggih, palungguh kepaduka Betari Marwantun ikanang natar meriah. pujanam nama sarwa nugrahan. Sisianku itu warasan. Ngeleni wok sirsa mahesa wedana ganti ujang ratu. Uriapan sira ibun Triwa Sanjiwi kata di kana waruna gerakan ira hyang-hyang ing Betari. Mangkena kita juga pada rehakena kawisesan. Pangapa gatine kanang? Kinelaran tenak rehakena kawisesan. Wadiang apa? Tinut tan satinut umatura kita peresap. Atur, Nyai, atur. Uri wau karena sayung-sayung saturan. Ya! Ya! Enak pada rehakena kawisesan kekayaman. Edeng kawisesan nyai jani. Ya! Pada edeng dija nyai mirip ngalih tongos. Alih tongos nyai né. Ada jani rehang, rehang raga itu. Sini. Enak ulati ungguan. Iya narep kita hana marwanten ikanang cantos pada. Wenang kita manyiwi Sang Hyang Catur Buana. Uri wawasung kerta warna gerah kepuas. Liak campur berang. Asiwi dening sawateng kewang lelarang keteti. Iya, tata kita. Para wantun ikanang. Oh, bas niat aku. Yang, yang, bae rawi wenang sinembah. Wasidan kita matemahaken liak tumpang 11. Wasiwi kita dene sawatek jana ngelaraken kateningan. Aji, panggil tumpang. Ana kita marwanten ikanang Pasar Agung. Nyiwi kita Waruna Geraga. Ratu Ayu Mas Melantik. Anting mas. Sampian mas. Kita Ajian unang ingsun. Wasiwi kagita dening watek ikanang wong Sunda. Kéné juga lungguh kira. Hyang Hyanging Panca Betari. Wirya. Ana tekita perwantetikana Purwa Pradésa. Manembah tekita perwantetikana Pura Dalem Durga Raya. Hyang Hyanging Betari Bagawati Asung Warga Gelati. Ya. Yan ana tekita perwantetikana Daksina Pradésa. Wanyiwi tekita perwantetikana Pura Dalem Cungkup. Wada nyiwi Hyang Hyanging Sinukun. Betari Déwati ingkang. Eka pinaka pamurtian Hyang. Yan ana perwantetikana Pascima. Wonpah tekita perwantetikana Pura Dalem. Hyang Laksmi Déwati Asung Warga Gelati. Mangkana yan ana perwantetikana. Manembah tekita perwantetikana Pura Dalem Kedéwatan. Hyang Hyanging Sinukun. Betari Déwati Asung Warga Gelati. Hyang Hyang Adia. Perwantetikana Pura Dalem Darma Wisésa. Hyang Hyanging Nini Betari Warga Gelati. Samangkana juga sisian kuperasa. Yan ana marwantenikana. Purba wenang tekita manembah lawan Sang Hyang Panca Déwa. Waring purwa puasira Sang Hyang Iswara Waruna Brata. Kasidan manembahaken liang petak. Yan ana marwantenikana. Daksinaning Pradésa. Sang Hyang Brahma kerta nugraha tekita. Pinayungan dening saluarga. Kasidan manembahaken liang warna-warna. Samangkana juga. Yan ana marwantenikana Pascima. Manembah tekita lawan Sira Hyang Hyanging Mahadéwa tinayungan naga mas. Liang petak gegelaran. Ya. Wana marwantenikana Utara Pradésa. Sang Hyang Wisnu Wasung Waruna Graha rikita pesami. Tinayungan dening saluara cakra. Ireng patemahan liang. Mangkana juga wantenikana. Gusti hana marwantenikana. Madianing. Manembah tekita lawan Sang Hyang Siwa tinayungan Padma. Panca warna gegelaran. Nyatur désa. Mangga. Ada.